Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракана час-часах ытти халӑх драматургипе савӑнтарать. Ҫак самантра унта Алексей Писемский пьесипе лартнӑ «Синкерлӗ шӑпах» спектакль пырать. Олеся Русакова журналист унта премьера умӗн пулса курчӗ. «Синкерлӗ шӑпа» спектакльти ӗҫ-пуҫ 1862-мӗш ҫулта пулса иртет. Апла пулин те вӑл паянхи кун та хӑйӗн ҫивӗчлӗхне ҫухатман. Юратупа ҫемье, пуянлӑхпа чухӑнлӑх, туслӑхпа ултав теми яланах актуаллӑ. Сцена ҫинчи тӗп сӑнара вӑл, Ананий, Сергей Павлов калӑплать. Унӑн мӑшӑрӗ Лизавета юрату авӑрне кӗрсе ӳкнӗскер ҫылӑха кӗрет. Ман ӑна курас килмест. Вӑл маншӑн халь ҫав таранччен тискер этем. Эсир, эсир пӗрре те ун пек мар-ҫке. «Синкерлӗ шӑпа» спектакль ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах унта чуна тыткӑнлаканни, шухӑшлаттараканни пурах. Арҫынсем ют тӑрӑха укҫа ӗҫлесе илме кайни, ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланманни, улталани паян та тӗл пулать. Упӑшки Питӗр хулине тухса каять, ӗҫ укҫи ӗҫлесе илме. Пӗрмаях укҫа ярса парса тӑрать вӗсене, хваттер илесшӗн, ҫурт тӑвасшӑн. Ҫав вӑхӑтра арӑмӗ хитре, ҫамрӑк, пуян каччӑпа ҫыхланса каять, ача ҫуратать унран. Спектакль синкерлӗ вӗҫленет. Ҫак тӗслӗх ҫынсене пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнмаллине, ултав, кӗвӗҫӳ, курайманлӑх туйӑмӗсене пусармаллине кӑтартса парать. Сӑмах май, «Синкерлӗ шӑпа» спектакль Наталья Сергеевӑн иккӗмӗш ӗҫӗ. Паллӑ ҫыравҫӑсен хайлавӗсене сцена ҫине кӑларни уншӑн чӑн-чӑн телей. Режиссер пьесӑна лайӑх пӗлни, спектакле чунпа, чӗрепе туйса лартни тӳрех курӑнать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.